Сыхьатышхо Москва дэт Кремлэ башням ар кӏоцӏыт, Ямышӏыкӏэу боу кӏэракӏ, Сыхьатыпчъэр дышъэ закӏ. Итеуакӏэр тинэӏуас, Ижъгъыу макъэ гум икӏас. Зи нэмысэу ежь зегъэпсы, Тисыхьатхэр рэтэгъэпсы. Адыгабзэр шӏу сэлъэгъу сэ, Унэм сэгущыӏэ. Усэхэр зэсэгъашӏэ сэ, сэ урокхэм дэгъоу ӏоф сэшӏэ. Лъэпкъыр лъэпкъэу щызгъаӏэрэр ныдэлъфыбзэр ары. Бзэр щэӏэфэ лъэпкъри мэпсэу. Адыгабзэр тиныдэлъфыбз, къэралыгъуабз, зэкӏэми тырыгущыӏэн, тырыгупшысэн фае. Федеральнэ къэралыгъо гъэсэныгъэ шапхъэхэми шӏокӏ имыӏэу, Ныдэлъфыбзэр гурыт еджапӏэхэм ащызэрагъэшӏэнэу къеты. Шӏэныгъэмрэ гъэсэныгъэмрэкӏэ я Министерствэ адыгабзэм изэгъэшӏэнкӏэ, икъэухъумэнкӏэ, изегъэушъомбгъункӏэ ӏофыгъоу зэшӏуихырэр бэ. Ау тинеущрэ мафэ лъызгъэкӏотэщт ныбжьыкӏэхэм икъу фэдизэу ныдэлъфыбзэм иамалхэр аӏэкӏэхьа. Къыдэхъугъэри дэхэкӏай шыкур пӏонэу щыт. Минитӏурэ тӏокӏырэ илъэсым программэхэр адыгабзэмрэ литературэмрэкӏэ ттхыхи, федеральнэ реестрэм апэрэу хэдгъэхьагъэхэу щытых. Ащ щегъэжьагъэу программэхэр зэблэтхъугъэх ыкӏи федеральнэ программэ хъугъэх. Джа программэхэм атетэу тхылъхэр тхыгъэх. Адыгабзэмкӏэ зы тхылъэп птхынэу щытэ, зы учебникэп, комплекс псау ар зэрэхъурэр. Ежь учебникэр, етӏанэ электроннэ учебникэр голъын фай, етӏанэ кӏэлэегъаджэм пае ӏэпыӏэгъур голъын фай, ублэпӏэ еджапӏэр пштэмэ, кӏэлэцӏыкӏухэм апае прописьхэр голъынхэ фай, рабочэ тетрадьхэр голъынхэ фай. Арышъы, зы тхылъэп птхынэу хъурэ комплекс псау тхылъ пчъагъэ зытфых птхын фаеу мэхъу. Кӏо, мы ӏофыгъор зэшӏотхыгъэу щыт. Джы дэдэм адыгабзэмкӏэ апэрэ классым щегъэжьагъэу япшӏыкӏузынэрэ классым нэс апае тхылъхэр федеральнэ перечнем хэдгъэхьагъэу щыт. Мыгъэ апэрэ тхылъхэр къыдэдгъэкӏхи, апэрэ тиражыр къыдэдгъэкӏи, Кӏэлэцӏыкӏухэми кӏэлэегъаджэми аӏэкӏэдгъэхьагъэу щыт. Адыгэ литературэмкӏэ тхылъхэр тхыгъэхэу, ядгъэтхыгъахэхэу Урысыем и Минпросвещение дгъахьыгъэу щытых. Ахэри федеральнэ перечнем хэдгъахьэхэ тшӏоигъоу. Ахэри мыгъэ Тхьэм ӏоу хахьэхэмэ, приказыр къэкӏожьымэ, Къэкӏорэгъым къыдэдгъэкӏынышъ, аӏэкӏэдгъэхьанхэу еджапӏэхэм тшӏыщт. Апэрэ классым къыщегъэжьагъэу япшӏыкӏузнэрэ классхэм анэсэу къэралыгъо программэм диштэрэ тхылъыкӏэхэмкӏэ еджэнхэу мы илъэс еджэгъум аублагъ. Зэкӏэмкӏи Адыгеим кӏэлэеджэкӏо 70,000 кӏахьэу адыгабзэр щызэрагъашӏэ. Ублэпӏэ классхэм ащылажьэхэрэри къыдыхэлъытагъэу кӏэлэегъэджэ шъищмэ ӏоф адашӏэ. Тхылъхэм ятхын дэлэжьагъэх Адыгэ къэралыгъо университетым, Адыгэ республикэ сэнэхьат хэгъэхъо институтым, Адыгэ республикэ гуманитар ушэтынхэм апылъ институтым яшӏэныгъэлэжьхэр, министерствэм иӏофышӏэхэр ыкӏи кӏэлэегъэджэ пэрытхэр. ӏофыгъо шъхьаӏэу зыдэлэжьагъэхэм ащыщ гъэсэныгъэмкӏэ министерствэм иунашъокӏэ 2090рэ илъэсым къыщегъэжьагъэу адыгабзэр ныдэлъфыбзэу щызэрагъэшӏэрэ гурыт еджэпӏиплӏ Мыекъуапэкӏэ щагъэнэфагъэу ушэтыпӏэ амалэу ахэр мэлажьэх. Ахэр Адыгэ республикэ гимназиер, ятфэнэрэ гимназиер, ятӏонэрэ ыкӏи яблэнэрэ гурыт еджапӏэхэр. Пилотнэ проект зыфатӏоу Адыгэ Республикэм и Лӏышъхьэ иунашъокӏэ зэхэщэгъэ проектнэ офисэу Адыгэ республикэ гуманитар ушэтынхэм апылъ институтым зэрищэрэм ылъэныкъокӏэ еджэпиплӏ Мыекъуапэкӏэ дгъэнэфэгъагъэ. Пилотный проектыр зитэхъуахьым Проектнэ офисым къафитӏупщыгъагъ миллион зырыз мы еджапӏэхэм. Ащ къыращэфыгъэх компьютерхэр, къашъхьэпэщт нэфэшъхьаф ӏэмэ-псымэхэр, етӏанэ ны-тыхэр къэтыугъоихэзэ тадэгущыӏэгъагъ кӏэлэцӏыкӏухэр джа къызэӏутхырэ классхэм арагъэӏыстэнхэу, ныдэлъфыбзэр зэрагъэшӏэнэу. Ишӏуагъи къэкӏогъагъ ыкӏи мары илъэсиплӏы хъугъэу мы проектыр лъэкӏуатэ, тахахьэ мы еджапӏэхэми, яшӏэныгъэхэми ахахъоу, къахэщэу джащтэу щыт. Кӏэлэегъаджэу ӏоф адэзышӏэхэрэм. Къин амылъэгъоу сӏорэп, псынкӏэ къафэхъурэп, сыда пӏомэ кӏэлэцӏыкӏоу къакӏохэм бзэ зыӏумылъэу ахэтыр бэ, мэкӏэ дэдэу зыӏулъыр бэ, дэгъоу гущыӏэу къахэкӏырэр мэкӏэ дэд, арышъы, къин алъэгъу, арэу ӏоф адашӏэ. Джы мыщ тестхэгъэ буквэцӏыкӏухэм амакъэхэр тызэгъусэу къэтӏощт, тыбзэ цӏыкӏу зыкъедгъэӏэтыщт, зыкъедгъэтӏэтэщт. Ку, хъу, жьы, жъы, жъу. Адыгабзэ сигу рехьы, унэм тэгущыӏэ, тикӏэлэегъаджэ дэгъу тегъашӏэ. Сэ адыгабзэ сикӏас, урокхэр адыгабзэмкӏэ тиӏ. Зэкӏэри къыгурэӏо адыгабзэ, унэмкӏи тыгущыӏэ адыгабзэкӏэ Адыгеем адыгабзэкӏэ гущыӏэн фае, зэкӏэми къыгурыӏон фае, зэкӏэри шӏу ылъэгъун фае. Светлана Тугановна адыгабзэ тегъашӏэ, зэкӏэри тэгущыӏэ адыгабзэкӏэ. Мыекъуапэ иятфэнэрэ гимназие адыгабзэр зычӏэлъыр илъэс тӏокӏитӏу фэдиз хъугъэ. Илъэсыбэхэм къакӏоцӏ адыгабзэмкӏэ зэрылажьэхэрэ программэм зэхъокӏыныгъэу къыздихьхэрэм зыкъыщырамыгъанэу, сабыеу рагъаджэхэрэм бзэр нахь аӏэкӏэлъы хъуным пае адыгэбзэ сыхьатхэр гъэшӏэгъонэу зэхэщагъэ зэрэхъущтым кӏэлэегъаджэхэр дегупшысэхэзэ, яшӏошӏхэр халъхьэзэрэ непэрэ мафэхэм анэс къызэранэкӏыгъ. Мы илъэс еджэгъум къаратыгъэ шэпхъакӏэхэм адиштэрэ тхылъхэмрэ ӏэмэ-псымэхэмрэ адыгабзэм иегъэджэнкӏэ ӏэпыӏэгъу дэгъу къафэхъух, ау ныдэлъфыбзэр макӏэу зыӏулъ кӏэлэцӏыкӏоу еджапӏэм къычӏахьэрэм бзэм изэгъэшӏэн къины къыщымыхъун ылъэкӏыщтэп. Жьыбгъэ, жьыбгъэ, къепщэ, къепщэ, чъыгхэр, чъыгхэр, егъэсыс, егъэсыс, зыжъугъэсыс, дэгъоу зыжъугъэсыс, шъущысыгъ. Жьыбгъэ, жьыбгъэ, мэӏэсэ жьы, чъыгхэр, чъыгхэр, къэкӏы, къэкӏы. Шъухъупхъэ дэд, дэгъу. Госыкӏэхэм атетэу тэри еджэнхэр едгъэжьагъэх. Тхылъыкӏэхэри тиӏэ хъугъэ, авгосыкӏэхэм атетэу ахэри къытатыгъэх, къытӏакӏэхьагъэх. Тхылъыкӏэр закъоу щымытэу, ащ игъус кӏэлэегъаджэм ӏэпыӏэгъу фэхъоу методичк зыфатӏорэр ары. Ащ игъус мары шъулъэгъугъэ сабыйхэм япартхэм ателъых. Лэжьэн тетрадьхэр зэфэшъхьафэу урокыр пшӏын плъэкӏыщт. Тэри кӏэлэегъаджэхэмкӏэ тиӏагъэп Урысыбзэ язгъэхьхэрэм тяхъопсэ зэпытщтагъэ, зэхэугуфыкӏыгъэу урокыр тхыгъахэу, шӏыгъахэу, такъикъ пэпчъ пшӏэщтыр итэу ахэри къыдагъэкӏыгъэх. Сыхьатитӏу щыкӏэ шы зимыӏэхэри дэсых мы къалэм. Бзэу унагъом щызэхэзымыхэу, зянэ урысэу, зятэ урысэу, урысыбзэ нэпэмыкӏ унагъом имылъэу къакӏорэм Мы ныдэлъфыбзэ къабзэмкӏэ бзэр ӏуплъхьан плъэкӏыщтэп. Бзэ ӏулъы зыхъукӏэ, мы ныдэлъфыбзэ къабзэмкӏэ зэкӏэ ӏофшӏэнхэр ебгъэкӏокӏыщтых. Шъыпкъэр пӏощтмэ, кӏэлэегъаджэхэм бзэр зыӏумылъ кӏэлэцӏыкӏухэм ӏоф адашӏэныр псынкӏэп. Арэу щытми, программэм къыдилъытэрэ сыхьатхэм адыгэбзэ жэбзэ къабзэкӏэ гущыӏэнхэм, тхэнхэм, абзэ къэтӏэтэным агу етыгъэу ӏоф дашӏэ. Адыгэ кӏэлэцӏыкӏоу еджапӏэм къычӏахьэхэрэм янэ-ятэхэм яшӏоигъоныгъэкӏэ ныдэлъфыбзэр зэрагъэшӏэнэу къыхахыгъ. Къэралыгъо шапхъэхэм адиштэрэ тхылъыкӏэу мыгъэ къаратыгъэу зэрэлажьэхэрэми кӏэлэегъаджэхэм яӏоф псынкӏэ къышӏыгъ. Адыгабзэр ыпэкӏэ зэрэлъагъэкӏотэщтым, хэхъоныгъэхэр зэрэфашӏыщтым зышъхьамысыжьхэу акӏуачӏэ халъхьэзэрэ ӏоф дашӏэ. Зэкӏэ адыгэ цӏыф лъэпкъэу министерстви шӏы, кӏэлэегъаджи шӏы, Тиреспубликэ щылажьэхэрэм, адыгабзэм фэлажьэхэрэм яшъыпкъэу ӏоф зэрэдашӏэрэр, хэхъоныгъэхэри зэриӏэр, зэрэлъыдгъэкӏуатэрэр къэлъагъо. Минитӏурэ илъэсыр ары адыгабзэм ӏоф дэтшӏэнэу зезгъэжьэгъагъэр. Джэдыжьым, джа уахътэм узэкӏэӏэбэжьмэ, тхылъи сыди зыпари тимыӏэу газетым къахэтхызэ едгъаджэщтыгъэх. Джы тхылъхэр тиӏэ хъугъэх, тхылъ къодыеу щымытэу хэутыгъэ тетрадьхэри ягъус, методическэ ӏэпыӏэгъухэр кӏэлэегъаджэм апае ягъус, дэгъу дэдэу ашӏыгъэхэу сэлъытэ, тхьашъуегъэпсэу ясэӏо ащ дэлэжьагъэхэм зэкӏэми. Тэри кӏэлэегъаджэхэм тлъэкӏын къэтымыгъанэу сабыйхэм ӏоф адэтэшӏэ. Тэ тиеджапӏэкӏэ гушӏуагъоу щыт адыгэ кӏэлэцӏыкӏухэр бэу зэрэчӏэсыр. Ащ тегъэгушӏо, игугъуи къэтэшӏы зэпыты. А кӏэлэцӏыкӏухэм ежьхэм яшӏоигъоныгъэкӏэ, янэ-ятэхэм яшӏоигъоныгъэкӏэ урокым къэкӏох. Фэмыеу сабыир ебгъэзымэ зи зэребгъэгъэшӏэн плъэкӏыщтэп. Мыдрэхэр фаеу къэкӏохэшъы, тэри тишъыпкъэ ятэхьылӏэшъы, нахь гъэшӏэгъон зэрэтшӏыщтым, нахь къызэретщэлӏэщтхэм тыпылъэу ӏоф тэшӏэ. Ау къасӏомэ шӏоигъор сабыеу къакӏохэрэм тэрэзэу жабзэ аӏулъэп. Жабзэр тэрэзэу ӏумылъы зыхъукӏэ, адыгабзэм играмматики, усэкӏо, тхэкӏо цӏэрыӏохэм яусэ дахэхэри, ярассказхэри, баснэ гъэшӏэгъонхэри агурыбгъэӏонхэм пае охътэ бэдэдэ ищыкӏагъ. А къикӏырэр апэ къагурыбгъэӏоншъы, етӏанэ ебгъэджэжьынхэ фае, ябгъэтхыжьын фае. Арышъ, къинышхо мэхъу. Арышъы, непэ ны-тыхэмэ сялъэӏумэ шӏоигъу, сигущыӏэхэр зэхахмэ шӏоигъу. Бзэр къызщежьэрэр ныдэлъфыбзэр, унагъор ары. Сабыир къызэрэхъугъэм тетэу удэгущыӏэн ебгъажьэмэ, бзэр ымышӏэн ылъэкӏыщтэп. Арышъы, сялъэӏу янэ-ятэхэр адэгущыӏэнхэу, бзэм илъэпӏагъэ агу рагъэӏонэу, шӏу арагъэлъэгъунэу. Сыда мары мы сурэтым итыр хэта къысэзыӏощтыр? Сыд ар? Нэ. Зэкӏэхэми къэтэӏо. Нэ. Джыри. Нэ. Тхьапша зэрэхъурэр мыр? Мыры. Тӏо мыщ итыр. Тхьапша? Зы нэ ит, арба? Нэ тэӏо. Адэ тӏу хъумэ таущтэу къэтӏощта? Нэхэр. Джыри къэтэӏо. Нэхэр. Дэгъу. Адыгабзэм изэгъэшӏэн куоу зыщыдэлажьэхэрэмэ зэу ащыщ Адыгэ республикэ гимназиер. Ныдэлъфыбзэр нахь игъэкӏотыгъэу зыщызэрагъэшӏэрэ еджапӏэхэми ахэт. Адыгабзэм изэгъэшӏэнкӏэ непэрэ мафэм диштэу ясыхьатхэр зэрагъэпсыщт ыкӏи къашъхьапэщт ӏэмэ-псымэхэр зэкӏэ Проектнэ офисэу бзэм икъэухъумэнкӏэ ыкӏи изэгъэшӏэнкӏэ республикэм щызэхащагъэм ишӏуагъэкӏэ еджапӏэм къызӏэкӏигъэхьагъэх. Тхылъыкӏэу илъэс еджэгъур зэрэрагъэжьагъэми егъэджакӏохэр лъэшэу щыгушӏукӏыгъэх. Прописьхэм анэпэмыкӏэу рабочий тетрадь зыфатӏоу тетрадь ӏэпыӏэгъухэри ягъусэх. Апэрэ классым ащ фэдэ тиӏэп, ау ятӏонэрэ классым щегъэжьагъэу яплӏэнэрэм нэс тэ ублэпӏэ еджапӏэм ащ фэдэ тетрадьхэр тиӏэхэу ӏофшӏэн зэфэшъхьаф гъэшӏэгъонхэр дэтых. Сэри сшъхьэкӏэ ащ фэдэ тест горэхэр зэхэзгъэуцуагъэхэу кӏо сэ сиурокхэм цӏыкӏу-цӏыкӏоу ащысэгъэфедэ. Ау мыдрэр теубытагъэу темэм епхыгъэу зэкӏэлъыкӏуакӏэ къызэкӏоцӏыкӏзэ упкӏэпкӏыгъэу зэужы итэу макӏошъ, зэхэзгъэуцогъэ авторхэми тхьауегъэпсэу ясӏонэу сыфай, ащ фэдэ бэшӏагъэу тежагъ. Гъэцэкӏэн зэфэшъхьафэу адэтыр бэ, кӏэлэцӏыкӏухэм ашӏогъэшӏэгъонэу гущыӏэжъхэр, ребусхэр, джащ фэдэхэр къэтӏуатэ зыхъукӏэ, къызгурыӏохэри ахэт, къызгурымыӏуи ахэт. Синхронный перевод тшӏызэ урысыбзэмрэ адыгабзэмрэ зэготхын тымылъэкӏэу джа бзитӏур зэголъэу урокыр тэхьы, сыда пӏомэ мыщ дэгъу дэдэу къыгурэӏо, модритӏум дэгъу дэдэу къагурэӏо, адрэхэм икъу фэдизэу аӏулъэпышъ, зэголъэу бзитӏум тырэлажьэ. Мыгу Анжелэ Адыгэ республикэ гимназием адыгабзэмкӏэ икӏэлэегъадж. Мы илъэсым ныдэлъфыбзэмкӏэ анахь егъэджэкӏо дэгъоу Адыгеим щалъытагъ. Сабыйхэр зэреджэрэ тхылъхэр гъэшӏэгъонэу, яныдэлъфыбзэ нахь ашӏэнымкӏэ ишӏуагъэ къэкӏонэу кӏэлэегъаджэм елъытэ. Ау еджапӏэм къакӏорэ къэлэ кӏэлэцӏыкӏухэр зэкӏэ зэфэдэхэп. Мыгущыӏэу ыкӏи мыгупшысэу къахэкӏхэрэр зэрэнахьыбэм лъэшэу егъэгумэкӏы. Бзэр икъу фэдизэу тисабыйхэм ахэлъ, аӏулъэп, гухэкӏ нахь мышӏэми, бзэр къызщежьэн фаер унагъор ары, унагъом бзэр имылъэу, тэ непэ зы сыхьат, сыхьатитӏу ятэгъашӏэу тэтӏупщыжьхэджэ зэрагъэшӏэшъутэп, ау кӏо мыгъэм ары кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэу пилотный проектхэм ахэтыр бэ дэдэ хъугъэ, группэ шъэныкъом къехъу сыхэмыукъорэмэ, кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэхэм адыгабзэр куоу щызэрагъашӏэу яӏэ хъугъэшъ, ахэмэ зыгорэ аӏулъэу къытӏэкӏафэмэ, тэри шӏэныгъэу бзэм фэгъэхьыгъэу аӏэкӏэлъхэм тӏэкӏу-тӏэкӏоу хэдгъэхъощт. Мы сабый цӏыкӏухэр апэрэ классым исых, еджакӏи тхакӏи зэрагъэшӏэ къодый, ау кӏэлэегъаджэм нахь къахигъэщхэрэмэ ащыщых. Адыгабзэу яныдэлъфыбзэр дэгъоу къагурэӏо, унагъом бзэр зэрэщагъэлъапӏэрэр, зэрэщыгущыӏэхэрэр къахэщы, еӏо Мыгу Анжелэ. Бжыхьэр къакӏуи къытхэхьагъ, Чъыгхэм дахэу зафэпагъ, Гъожьых, плъыжьых, хьаплъых, Тхьапэхэм тахэплъэ. Къэшъо дахэм хилъэсагъ, Жьыкореным пкӏашъэр къехьы, Шъхьадж иуахътэ гъэнэфагъ, Гъэмрэ кӏымрэ зызэблахъу. Нэбгырэ зыщыплӏ тфы фэдиз марым дэмыщыс цӏыкӏухэм къахэпхынэу, къыӏутэкъоу адыгабзэкӏэ гущаӏэхэу, зыгорэ къэзыпӏокӏэ сразу къылъыпадзэу, урысхэм зэраӏоу как зеницу ока беречь тшӏын фай джащ фэдэхэр. Глаголым илъэпсапэхэр тӏоу гощыгъэх, ахэр апэрэр чӏыпӏэ къэзгъэлъагъорэ лъэпсапэхэр ыкӏи лъэныкъор къэзгъэлъагъорэ лъэпсапэхэр. Мэлгощ Лидэ адыгабзэмрэ литературэмрэкӏэ кӏэлэегъаджэу зылажьэрэр мыгъэ илъэс тӏокӏырэ хырэ хъугъэ. Исэнэхьат фэшъыпкъэу ныдэлъфыбзэу зэрылажьэрэм икъызэтенэн фэгумэкӏырэмэ зэу ащыщ. Кӏэлэеджакӏоу ригъаджэхэрэмэ бзэр аӏулъэу, тишэн-хабзэхэр, тикультурэ ашӏэным ыкӏи ахэлъэу къэтэджынхэм мэхьанэ ин реты. Илъэс еджэгъум къыкӏоцӏ егъэджэн сыхьатхэм анэмыкӏэу адыгабзэм фэгъэхьыгъэ ӏофыгъо зэфэшъхьафхэм Лидэ адэлажьэ. Кӏэлэеджакӏохэм урокхэр ашӏы къодыекӏэ хъущтэп. Урок ужым мэфэ зэхахьэхэри дыребгъэкӏокӏынхэ фае. Зы сыхьат закъом уапашъхьэ кӏэлэеджакӏо къэтӏысэу, правилэ закъо еотэу, тхылъым ӏоф дэошӏэу отӏупщыжькӏэ бзэр икъущтэп. Бзэр нахь ӏулъыщт мэфэ зэхахьэхэр, зэӏукӏэхэр ебгъэкӏокӏы зыхъукӏэ. Ар дэгъу дэдэу къыддэхъугъэу сэлъытэ тиеджапӏэкӏэ. Етӏани адрэ еджапӏэхэм ялъытыгъэмэ къыхэзгъэщынэу сыфай, Тэ тиӏэшъхьэтет Кӏыкӏ Нурет ихьатыркӏэ тиеджапӏэ адыгабзэм изэгъэшӏэн къеӏыхэу щытэп. Урок закъохэр зэрэмакӏэр елъэгъушъы, внеурочная деятельность зыфаӏорэм фэдэу, кружок зыфаӏорэм фэдэу шъуштэхэзэ шъушӏы, къэжъугъэгущыӏ. Правилэм, алфавитым шъукъышъхьарыкӏми загъорэ хъущт еӏо, къэжъугъэгущыӏэх сабыйхэр бзэр анахь аӏулъынэу. Джа зыфапӏом фэд, щыӏэныгъэм зэхъокӏыныгъэу къыздихьыгъэм ишӏуагъэкӏэ ащи тыкъекӏунэу мэхъу, жабзэр нахь аӏулъынэу, зэхэхьан, зэхэкӏын, рыгущыӏэнхэу, джащ фэдэу тынаӏи тетэгъэты. Ыпэкӏэ къызэрытӏуагъэу тхылъыкӏэхэр апэрэ классхэм къащегъэжьагъэу япшӏыкӏузынэрэ классхэм анэсэу тхыгъэх. Непэрэ десэр яблэнэрэ классым щытетхыгъ. Тхылъыкӏэхэм адэт гъэцэкӏэнхэр зэкӏэ шэпхъакӏэхэм адиштэу, непэрэ щыӏакӏэмкӏэ кӏэлэеджакӏохэм ашӏогъэшӏэгъон хъунэу, хъытыури къызфагъэфедэн алъэкӏынэу гъэпсыгъэх, еӏо кӏэлэегъаджэм. Апэрэу учебникым къытегущыӏэны зыхъукӏэ ахэр программэм тефэх. Етӏанэ кӏэлэеджакӏом ыныбжь елъытыгъэу классы пэпчъ гъэкӏэрэкӏагъэхэу щытых. Сыдрэ учебники правилэр ары. Бзэ хабзэр, адыгабзэкӏэ ари зэрадзэкӏыгъэу щыт правилэр. Бзэ хабзэр къеты нахь гурыӏогъошӏоу сабыимкӏэ. Ар щы гу лъыстагъ. Етӏани тӏэкӏу узылъыкӏуатэкӏэ а урок дэдэм а правилэм шъунаӏэ тешъудз еӏошъы хэхъожьынэу, хэбгъэхъожьын плъэкӏыщтыр ытӏани къетыжьы. Етӏанэ ӏофшӏэнхэр бэу дэтых, зэфэшъхьафхэу. Изакъоу сабыим ӏоф ышӏэщта, нэбгыритӏо ӏоф зэдашӏэщта, купэу зэдашӏэщта. Ӏофшӏэнхэр лъэныкъо зэфэшъхьафхэмкӏэ нахь гъэшӏэгъонхэу джырэ уахътэм диштэхэу мары урысыбзэ урокхэр е инджылыз урокхэм тызяплъыкӏэ, ахэм агъэцакӏэхэрэм афэдэхэу гъэпсыгъэх ӏофшӏэнэу дэтхэр. Ныдэлъфыбзэм изэгъэшӏэнкӏэ адыгэбзэ урокхэм гъэсэныгъэ тедзэхэм шӏогъэшхо къызэратырэм щэч хэлъэп. Кӏэлэегъаджэхэм бзэр зэраӏуалъхьащтым, шэн-хабзэхэр зэрахалъхьащтым мыпшъыжьхэу дэлажьэх. Ау кӏэлэеджакӏор ныдэлъфыбзэм фэщагъэ хъуныр кӏэлэегъаджэм изакъоу ыӏэ илъэп. Бзэри хабзэри къызщежьэрэр унагъор ары. Уилъэпкъ шӏу плъэгъоу, уасэ фэошӏымэ, зэкӏэми узэкъотэу ныдэлъфыбзэм икъызэтенэн удэлэжьэн фае.